pasó? ¿Qué pasó? ¿Qué? Ella no va a escuchar, ella no va a hablar y yo no voy a ver. Ella le va a decir qué hay que hacer. A ella tú ya no te estás dando vueltas. Y ella me va a decir a mí y vamos a hacer pay de mí. Primero me voy a poner. Y yo no veo nada. ¿Ya? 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 Ya. ¿Y cuántos limones? ¿De qué se ríen? No ¿De grites. qué se ríen? Ay, ven, vas a exprimir todos los limones. Ok. ¿De qué te ríes? Total. Aquí está el vaso. Aquí. Aquí. Aquí me... Aquí. Sí. Sí, ahí. El otro. No. ¿Qué pasó? ¿Qué? ¿Qué fue? ¿Dónde está el otro? Ya traes uno ahí, Ah. ya traes uno. ¿Dónde está el vaso? A ver. Ya. Espérate, ven. Ahí. Ven. Ya. Acá más para abajo, te vas a echar en los ojos. Tengo pequeños limones. ¿Dónde está? Acá, ahí. Ven, ven. Ya ese ya lo vi. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¡Ay, qué bruto focalicero! ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? No, espérate. Ya con esos. Ya. Espérate. Ahora eso ya no. ¿Ahora qué hay que hacer? Espérate. ¡Ay! Ya. Espérate. Espérate. ¿De qué se ríe? Ven. Aquí. Ya. Ven. Ni por qué me lo quitan. ¡Ábrelo! ¡Ábrelo! Ah. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Ven. Porque está resbaloso. Ya fueron muchos, ¿no? Ven. Ven. No veo nada. Ahí. Ya fueron muchos, ¿no? Ya fueron muchos, ¿no? Que no. No. Ah, no. ¿Qué va? ¿Qué Lo pasó? estás tirando todo afuera. Ah, sí. Con razón ya me mojé. Ahí. ¿Dónde está la mesa? Ahí. Ven. ¡Habla! Ah, no, pues. Porque quién me pegó. Hola. ¿Ok?
Ahí. No, faltan. No grites tan fuerte porque escucho. No grites. Tú tampoco. A ver, espérate, a ver. Está al revés. Ten. Ten. Ya te falta uno. Ok. Ten. Adán. ¿Qué pasó? Ya son todos. Sí. Bueno. Ay, se cae. ¿Qué se cae? Y ahora. Vas a echar la lechera. ¿Dónde está la lechera? Espérate. ¿Qué es esto? La licuadora. Sácalo. Ten, Adán. Adán, échala. Ahí está. ¿A dónde? Échale aquí a la licuadora. Ahí. Toda. Toda. Se escucha tu música. Ya. No, síguele, todavía falta. ¡Ay! Ya. ¡Ey! No. Habla. Ya. Ahí. Ahora Miriam va a abrir la otra. No te lo estés comiendo. Ahí, córrele. Agárrala. Échasela. ¿A dónde? Aquí hay. ¡Bravo! Ya. Toda. Ahora la vainilla. Poquita. Oye, ¿esta lechera también? Ay, ¿qué? Ten nada, échale esa poquita con la cuchara, porque es poquita. Aquí está. Está al revés. ¿Qué? Ah, Échasela. ahí. No. Ya. No. No, síguele. Ya. Ya, ahí mero. Ok. Ten la vainilla, cuidado porque está chiquita. Aquí. ¿Dónde Aquí. está? Es la tapita. Ay, Ya, aquí la tengo. échasela. Ya. Sí. Y ahora. Huele rico. Licuarlo. Ahora vamos a licuarlo. No, no tapo. Mira. Ah, no. ¿No qué? Este, échaselo. ¿Qué? Pues no veo. O sea, aquí te lo está todo. Te vas a echar toda esta. Cuidado, ábrelo. Aquí échaselo todo. ¿Qué cosa? Pues no me hubo nada. Ahí está, échaselo. Échaselo. Échaselo, Adán. No. Bueno, te va a ayudar Miriam. Ahí mero. Yo me manché toda la mano. Loco. Adán. Ay. ¿Qué pasó? Acá estamos. ¿Por qué me movieron? ¿Qué? ¿Por qué me movieron? Y ahora sí. Ya vamos a licuarlo. Miriam, agarra la cámara y grábanos. Ten. Agarra la cámara y grábanos. Vuelta.
machuqué. Me machuqué. ¿A dónde le aplano? ¿A dónde le aplano? ¿A dónde? ¿A dónde le aplano? ¿Están grabando? ¿Qué? ¿Están grabando? Sí. ¿Dónde? Sí. Aquí, Adán. Espérate. Ay, Aquí. espérate. ¿Ya? ¿Ya o no? No. ¿Ya? Le vas a echar el jugo de limón. ¿A dónde? O sea, la licuadora poquito. Pero lo vas a colar. ¿Cómo me escuchas? Espérate. Bueno. Tú. Que no hables. Agarra el colador. Así. Así. Miriam va a echar el jugo de limón. Ok. Aquí. Muévele ahí. Ya. Ay, no lo sueltes. Me cayó. Ya me cayó. Espérate. Bueno. Le vas a revolver con la cuchara. Acá está la cuchara. Ya. Ok. No me pega. ¿Qué? No me ¿Qué? pega. ¿Sabe qué digas? ¿Me escuchas? No, sí, escucho yo. Ya, vente. Ya, llévatelo para acá. ¿De qué te ríes? Aquí en la mesa. Aquí, ponlo aquí. ¡Oh! ¿Qué ¡Me fue? pegué! ¿Ya están grabando? Sí. ¿Qué? No. No sé. ¿Qué vas a hacer? No sé. ¿Qué vas a hacer? No sé. ¿Qué? ¿Por qué no me has dicho? ¿Qué dice? Que te esperes. Ah, ok. Ya. Se lo vas a echar a la de esta. Aquí. Espérate. Se está tirando. Ya. La rotuda. Sabe bueno. No lo he probado. No. No le metas el dedo. Está rico. Que te vayas. Ya quedó listo, ya. Ya. Acabamos. Ya. Ya. ¡A la bestia de mis ojos! ¿Eres zurda? Yo no, pero está bien pegajoso. ¿Qué es primicia? Si no tenemos Le echamos más ahí. A ver, lo quiero probar. No le echan como la tostada. Sí, la ralladura, ¿verdad? Está bien bueno. Te va a faltar. Me falta.
Todavía no acabamos. Ya, o sea, Como ya. que quedó un poco muy grande. Ahora vamos a recoger. Bueno, pues ya es el día siguiente. Aquí miren, ya está un poquito comido por mis papás. Pero yo no lo he probado. Así que lo voy a probar. Miren. Espérenme. Pero antes de escuchar agua, es que está lloviendo. Voy a agarrar aquí un poquito. Miren. Ahora a comer. Mmm. Quedó bien bueno y sabe bien bueno, ¿eh? Pues sí me gustó. Y el video pues fue muy gracioso, así que si les gustó el video, si quieren más videos como este, denle mucho apoyo. Subí mañana. Bueno, si quieren más videos como este, denle muchos likes y no se les olvide activar la campanita para que no se pierdan ningún video cuando suba uno. Y pues ya, se fue el video, hasta aquí el video. Suscríbanse y denle like. Mañana nuevo video. Adiós.